Нӕ иннӕ хабӕрттӕм. Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн халсартӕ ӕмбырдгӕнӕн центр. Республикӕйы экономикӕйы рӕзты министр Томайты Хъазбег абон йӕ саразыны проектыл ӕрдзырдта ӕмбырдгӕнӕн центрты ассоциацийы ӕххӕстгӕнӕг директор Владимир Лищукимӕ. Бӕстыхай сараздзысты Мӕздӕджы. Уый тыххӕй ныридӕгӕн сбӕрӕг кодтой дыууӕ зӕххы хайы. Уый уыдзӕн картоф, халсартӕ ӕмӕ ӕндӕр хъӕууон хӕдзарады продукци кӕм дардзысты, ахӕм бӕстыхай. Ифтонг уыдзӕн нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Уый фӕрцы дзы уыцы-иу рӕстӕг продукци дарӕн уыдзӕн 6000 тоннӕйы 7000 тоннӕйы онг. Уыимӕ ма хъавынц уӕлӕмхасӕн лӕггӕдтыл дӕр бакусын. Йӕ цуры сараздзысты артаджы станцӕтӕ, кафетӕ ӕмӕ хӕдтулгӕты лӕууӕн бынӕттӕ. Проект ахъаз уыдзӕн ног куысты бынӕттӕ фӕфылдӕр кӕнынӕн. Пайда уыдзӕн бынӕттон продукци дӕр парахат кӕнынӕн. Инвестортӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм фӕндтӕ сӕххӕст кӕнынӕн Мӕздӕгӕй хуыздӕр бынат не ссардтой. А вот завтра мы поедем и будем смотреть ту землю, которую нам выделили. Сегодня мы хотим создать рабочую группу, которая будет работать над этим проектом. Мы хотим уже определиться с приоритетами, установить сроки. И я думаю, вот эти 3 дня, как мы здесь побудем, мы за эти 3 дня обязательно выработаем программу.